Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma teen lühiülevaate AutoCAD Civil 3D tarkvarale tehtud täiendavast sisupaketist, mis käsitleb survetorustike komponente ja seda siis vastavalt siin regioonis toimetavatele turustajatele. AutoCAD Civil 3D tarkvaras on olnud võimalik torustiku disaini luua nii isevoolsete süsteemidena, selleks siis Toolspace ja ZX paani all on olemas sektsioon Pipe Network ja Pipe, ning survetorustike osas on olemas sektsioonid Pressure Network ja Pressure Pipe. Ja selles videos me just räägime viimasest sektsioonist. Olen siia teinud ühe näidis, ütleme siis mudeli, kus olen kasutanud siin videos käsitletavast täiendavast sisupaketist erinevaid torusid ja torustike komponente. Nagu ma näen, need komponendid on saadaval selles sisukataloogis erineva tüübiga, no näiteks elektrikeevisliide ja seejärel põkkkeevisliide. Neid komponente on võimalik omavahel ka kombineerida. Lisaks sellele on torustikud kätte saadavad ka erineva survetugevusklassi järgi, mis tähendab seda, et kui siin nüüd 3D-s seda modelleerida, siis visuaalselt me näeme ka korrektset seinapaksust ja seda ka komponentide ja liitmike lõikes. Sisukataloogis on esindatud kõik põhikomponendid, loomulikult põlved, üleminekud, aga ka näiteks hüdrandi komponent ja ka plasttorudele mõeldud siibrid, kuid lisaks, kui on soov lisada näiteks flansmühendusega siibrid, siis ka selle jaoks on olemas sisukataloogis vastavad komponendid, et seda ühendust projektioonises näidata. Kui see sisukataloog enda arvutisse installeerida, siis käime läbi need põhiprotseduurid, mida see sisukataloog võimaldab ja mida ta endas siis ka kaasab. Esimese asjana pean ma kontrollima peale installeerimist, et see sisukataloog oleks mul valitud riba peal Home Create Design Set Pressure Network Catalog. Ja hetkel on selle kataloogi nimetus siis Pressure Pipes Est. Kantseliga välja. Seejärel ma pean paika panema nüüd, milliseid komponente ma soovin mingi torustiili juures kasutada. Seda ma teen settings paani alt ja just siin samas Pressure Network sektsioonis. Kui ma avardan seda Pressure Network sektsiooni ja omakorda parts lists, siis ma näen, et mul on hetkel loodud siin kaks erinevat survetugevusklassi stiili, STR11 ja STR17. Olen omakorda stiilis eristanud, millist tüüpi liitmike see konkreetne stiil kasutab. Kui ma soovin aga seda stiili ise luua installeeritud kataloogi baasil, siis ma alustan parts list pealt, teen siin parema klõpsu ja võtan new. Seejärel avaneb dialog Pressure Network Parts List ja New Parts List. Information paanile ma saan anda nimetuse, mis siis kajastub siin nimekirjas. Järgmised kolm paani, Pressure Pipes, Fittings ja Appurtenance, võimaldab mul siis kaasata sisukataloogist torustikke, liitmike ja lisaks ka siibreid hüdrante. Alustan Pressure Pipes paanilt, teen New Parts List peal parema klõpsu, võtan Add Material. Ma panen tähele, et sisukataloog võimaldab mul valida siis just nimelt survetugevusklassi järgi komponent. Oletame, et ma hetkel soovin luua stiili, mis siis baseerub STR21 baasi. Sisukataloog sisaldab plasttorusid. Sellepärast siin ka eesliide PE. Klikin OK ja seejärel avardan New Parts List sektsiooni. Siin on põhe STR21, parem klõps ja Add Size, seejärel Add All Sizes. Okei, nüüd ma näen, et selle survetugevusklassi juures on kätte saadavad järgmised toru läbimõõdud. Mul on võimalus siduda iga toru ja edaspidi ka liitmiku komponent kuluartikliga. Kuluartikkel võimaldab AutoCAD Civil 3D tarkvaras hilisemas järgus kokku lugeda, kui palju näiteks meetrites meil mingi toru on vaja või näiteks mitu liitmiku sidumist. Teen ma Pay Item Veerus ja oletame, et teen 40 juures, taan selle sidumise hetkel näitlikult luua, klikin siin rea lõpus vastaval ikoonil, seejärel mulle kuvatakse eelnevalt seotud kuluartikli faili sisu ja kui ma seda siin nüüd filtreerin, näiteks põhe 100 ja STR21, siis ma saan kätte siit juba filtreeritud nimekirja, et lihtsamini lisada kõikidele nendele torudele vastav kuluartikkel. Näen, et vastavad komponentide grupid omavad siis ühist ID-väärtust, ka selle järgi on hiljem võimalik lihtsamini otsida. Näiteks see on siis ära, et T40 toru kasutab kirjeldusena just seda rida. Ja selliselt peaksin toimetama ka ülejäänud ridadega. Mõistagi, kui ma sellise tegevuse juba korra läbi viin, siis edaspidi saan toru stiili, kui sellise salvestada ka AutoCAD Civil 3D projekti malli,
nii et see on veel kord ühekordne tegevustöö. Lähen nüüd fittingspaanile ja teen siin seda sama, parem klõps ja add type. Jällegi ma näen, et siin on lahterdatud need liitmikud survetugevusklassi järgi, mitte kõik survetugevusklassid ei sisalda kõiki komponente, kuid nagu eelnevalt sai mainitud, neid komponente on võimalik omavahel ka kombineerida. Mina hetkel siis keskendun siin STR21 peale, okei, ja seejärel lisan sarnaselt torudele ka siin kõik võimalikud suurused. Parem klõps ja add size. Teen seda kõigi kolme alamgrupi juures. Mul on mõistagi võimalik ka filtreerida või siit välja jätta mulle mitte sobivaid komponente, et seda nimekirja, mida ma hiljem disaini käigus siin riba peal näen, võibolla lühendada. Nii et neid üksikuid komponente on võimalik siin shiftiga valida ja seejärel kustutada seda nimekirja siis endale sobivaks kujundada. Ka liitmike juures ma saan siis siduda jällegi kuluartikli failiga õige komponendi, et see läbi juhul kui seda komponenti projektis kasutatakse, siis loetakse see kokku, mitu just seda tüüpi projekt kaasab. Appurtenances, sama asi, parem klõps, add type. Seejärel siin ma näen, et grupeeritud on siibri ja hüdrandi järgi. Ma panen seda tähele, et need siibrid ja hüdrandid on saadaval siis STR11 ja STR17. Aga veel kord, neid on võimalik siis kaasata ka teiste survetugevusklasside juures. Ma ei pea tegelikult otseselt iga survetugevusklassi juures või iga toru stiili juures neid komponente lisama, sest hiljem disaini käigus ma saan endale sobivalt valida siis sobiva stiili, millest disaini jätkan, mis tõttu otseselt ei ole vaja, et iga survetugevusklassi juures oleksid need komponentid lisatud. See tõttu ma hetkel lähen siin kantseliga välja. Annan sellele nimetuse näiteks STR21, seejärel apply ja okei. Järgmise sammuna ma näitan, kuidas on võimalik nüüd sisukataloogist tulenevaid komponente kaasata disainis. Mõistagi, kui sa oled eelnevalt olemasolevat AutoCAD Civil 3D sisu kasutanud, siis disainis ja disaini läbiviimises, võimalustes, maha märkimises erinevusi ei ole. Võibolla nii palju küll, et siin nüüd selles täiendavas komponentide andmebaasis on lisatud komponentidele ka kõik võimalik lisainfo ja see läbi on võimalik neid komponente ka võibolla siis lihtsamini sildistada, kui selleks peaks olema vajadus. Näiteks kui ma veel enne, kui ma disaini näitan, valin siit võibolla selle põlve ja seejärel riba peal võtan Fitting Properties, siis ma näen, millist infot kaasatakse nüüd just nimelt sellest sisukataloogist. Põhiinfo, mida on mul võimalik kaasata sildi loomisel. Ja need üksikud väärtuseid ma saan loomulikult kombineerida või lisada sinna ette ka staatilist teksti. Nii et see on juba sildi enda disain. Kui ma hetkel lähen siin kantseliga välja ja võtan nüüd toru kui komponendi ja võtan üleval riba peal Pressure Pipe Properties, siis ma mõistagi näen siin sarnas sektsiooni Part Data ja toru kohta, millist infot see toru kaasab. Muuhulgas toru juures ma näen seda, et on ka toru seina paksus lähtuvalt survetugevusklassist olemas ja lisaks ka toru siseläbimõõt ning välisläbimõõt. Seda infot ma saan kaasata jällegi sildistamise juures. Nii et sõltuvalt komponendi tüübist, ühe komponendi juures on üks info kätte saadav, teise komponendi juures teine info. Lähen siin kantseliga välja. Teeme nüüd väikse ülevaate, kuidas siis disaini siin Civil 3D tarkvaras luua. Ma võtan esmalt vast pealt vaate ja liigun veidi eemale sellest olemasolevast disainist. Seejärel Home paani peal võtan Pipe Network ja Pressure Network Creation Tools. Minu käest esmalt küsitakse minu uue võrgu nimetust, jätan selle vaikimisi peale, parts list. Oletame, et ma soovin kasutada nüüd just selles videos loodud STR21 survetugevusklassi. Mõistagi, minu tegelikus disainis võib eksisteerida ka pinnaobjekt ja telgioon. Saan ka sellega siduda. Hetkel me teeme seda lihtsalt ühes tühjas failis. Ja vajutan OK. Seejärel juba ma näen, et riba peal kuvatakse Pressure Network Plan Layout. Siin on siis erinevad töö vahendid, mis võimaldavad mul disaini luua. Vaikimisi on siin vasakus sektsioonis valitud stiilina see STR21, aga nagu ma eelnevalt ka mainisin, on võimalik kombineerida omavahel erinevaid stiile, valides siis enne disaini jätkamist siit uus grupp. STR21 juures ma näen, et kättesaadav on sellised toru läbimõõdud ning Add Fitting juures ma näen, et kättesaadavad on järgnevad liitmikud. Kogu nimekirja leiad ka juhel materjalist, millised liitmikud, millise survetugevusklassi juures on kättesaadavad. Disaini juures ma valin esmalt näiteks toru läbimõõdu, võibolla võtan siit 140, seejärel kontrollin, et pipes and bends oleks sisse lülitatud ja hakkan maha märkima torustiku kulgemist. Ja ma panen tähele seda, et automaatselt osatakse AutoCAD Civil 3D-s panna
põlved. Mul on võimalik ka kataloogi sisust tulenevalt siis valida erineva nurga all põlvesid. Ja see stiil hetkel lihtsalt siis kuvab nii torustiku kui ka liitmiku 3D-na. Kuid seda on mõistagi võimalik muuta settings paanial ja pressure pipe sektsioonis ning liitmike osas fitting sektsioonis. Kui ma nüüd suurendan, siis ma näen, et hetkel see visuaalne stiil kuvab mulle nii toru siseläbimõõdu kui ka välisläbimõõdu. Torustiku disaini juures on mul võimalik disaini alati ka jätkata, redigeerida, muuta. Kui ma soovin siia vahele panna liitmiku, siis ma saan valida endale sobiva liitmiku siit nimekirjast. Näiteks võtan TN140T 90 graadina, seejärel add fitting ja lisan selle endale sobivasse kohta. Kui liitmik selliselt lisada, siis toru mõistagi katkestatakse ja jätkatakse järgmisest punktist. Kui ma lähen aga isomeetriasse, siis on mul võimalik ka isomeetrias torustikku jätkata lisada. Valin näiteks selle liitmiku ja jätkan siit toruga. Mul on võimalik ka vertikaalset disaini luua. Näiteks võtan siit jällegi sobiva liitmiku, oletame, et see on 140-90 graadial, add fitting, lisan selle ja seejärel on mul võimalik seda liitmiku ka pöörata vastava objekti punkti järgi. Sellest liitmikust on mul võimalik nüüd juba jätkata vertikaalse toruga. Sarnaselt saan kasutada kõiki ülejäänuid liitmike komponente. Liitmike komponentide juures teostatakse siis vastavalt toru katkestus selles punktis, kuhu ma selle lisan. Nagu me video alguses ka nägime, siis on võimalik torustikku luua ka painduvatena. Ja seda siis ikka Civil 3D funktsionaalsust kasutades. Kuid see võimalus peab torustiku komponentidele olema antud ikkagi sisu kataloogis. Ainult sellisel juhul tuleb see üle ka vastavatesse stiilidesse, kus hiljem ja on võimalik seda ka muuta redigeerida. Kuid mõistlik on, kui see on juba eelnevalt kätte saadav nii, et meie laeme uued komponendid ja siis vastavad võimalikud raadiused, mida saab selle torustiku juures kasutada, painda raadiused, on eelnevalt paigas. Ma võib-olla esmalt kustutan selle toru siin ja oletame, et soovin seda toru hoopis painduvana siia lisada. Liigun nüüd liitmiku juurde, valin selle ja seejärel klikin pluss ikoonil. Sellega panen ma paika toru esimese otspunkt. Ma panen tähele, et nüüd käsurea peal on valik curve. Klik sellel ja seejärel ma näen, et ma saan nüüd toru nii-öelda painutada. Torudele lähtuvalt toru läbimõõdust on lisatud minimaalne raadius, mis on siis lubatud selle toru painutamisel. Kui seda ületatakse, siis on võimalik Civil 3D tarkvaras kasutada ka töövahendeid, et neid konflikte hiljem kontrollida. Samas, disaini käigus ma ka näen seda lubatud raadiuse väärtust, nii et antud juhul selle toru juures siin, TN140 juures, on minimaalne 7, minul on hetkel current radius 12.55, seega nii tehes on okei. Okay. Aga kui ma lähen alla 7, siis see on juba liig. Teen teise kliki ja sellega olengi lisanud siis toru nii-öelda painduvana. Ja seeläbi alati ei ole vajagi kasutada näiteks siis põlvesid. Nagu eelnevalt sai mainida, siis erineva survetugevusklassiga torud, liitmikud on erineva siseläbimõõdu ja seinapaksusega. Et seda demonstreerida, lähen korra pealt vaatesse, võtan näiteks siit võib-olla siis 200 STR21 toru, valin pipes only ja joonistan siia juppi toru. Nüüd seejärel võtan STR11 gruppi ja valin siit nüüd ka 200 toru. Klikin pipes only ja lisan selle toru siia. Ma näen seda, et toru seina paksused on erinevad, ehkki välisläbimõõd on sama. Mul on võimalik kõike seda ka sildistada. Valin siit close ja seejärel valin toru ja saan kasutada AutoCAD Civil 3D Add Labels funktsionaalsust, et lisada mingi silt. Need sildid põhinevad jällegi AutoCAD Civil 3D-s stiilidel ja seda, mis infot parasjagu mingi silt endas kaasab, see on teostatav ja muudetav redigeeritav sildi stiilis. Näiteks võib-olla siin mind huvitab lihtsalt väike lihtne demonstratsioon, et näidata seina paksust. Selle toru juures on see 9,6 mm. Valin nüüd selle alumise toru, võtan siin Add Labels Single Part ja redigeerin siin ka, et soovin näha näiteks seina paksust ja ma näen seda, et erinevate survetugevusklasside juures on need erinevad. Ehk siis ma saan luua veel kord sellist disaini, mida parasjagu projekt eeldab. Ja kui siit nüüd edasi liikuda, siis on mul võimalik ka sellest projektist välja võtta mahtusid. Mahtudel me hetkel mõtleme siis torustike kogu pikkust ja ka näiteks liitmike arvu. Selle jaoks stiili loomisel me lisasimegi kuluartikli igale komponendile. Kuna mul on hetkel
hetkel siis rajatud erineva survetugevusklassiga torusüsteeme, siis ma peaksin nägema ka seda erinevust, mis moodi see kokku lugemine survetugevusklassiti toimi. Riba peal ma lähen Analyze paanile ja seejärel QTO tahvlit võtan Takeoff. Saan siin mõjutada, mis moodi seda kokku lugemist teostatakse, kas üle terve joonise või mingi valiku. Hetkel ma võtan üle terve joonise ja vajutan lihtsalt all compute nuppu. Seejärel ma näen juba kokkuvõtvat tabelit minu projektis olevatest komponentidest. Ma näen ka eristust, et näiteks 110 STR11 toru on mul ligikaudu 8 meetrit ja 110 STR17 toru on mul pea pool meetrit. Ehk siis veel kord mul eristatakse erineva survetugevusklassiga komponente torusid. Need kirjeldused tulevad siis installeerimise käigus lisatud failist ja selles failis, kui peaks olema vajadus soov, on võimalik ka neid kirjeldusi muuta. Seda kokkuvõtet saan ma ka lisada enda projekti joonisele, vajutades nupul Draw. Näitan ära, kuhu see tabel lisada. Mul on võimalik siit samast raporti vaatest salvestada ka fail, näiteks CSV laiendiga, et seda seejärel võib-olla mõnes tabelarvutusprogrammis, näiteks Excelis, omakorda redigeerida, täiendada või teha maksumuse kalkulatsioon. Hetkel ma vajutan close nup ja ka siin compute quantity takeoff close. Sellega ma ka lühi ülevaate täiendavast survetorustike sisupaketist lõpetan. Kui peaks olema huvi sisupaketi vastu, siis täiendavat infot leiab selle video kirjeldavast sektsioonist.